Була бит шундай кешеләр, үҙҙәренең барлығы, донъяла йәшәүҙәре менән тирә-яҡты йәмләп, кешеләргә яҡты нур иләшеп, әммә ләкин бына мине күрегеҙ тип орон һалмай ғына, һәүетемсә генә йәшәп ятҡан кешеләр. Тап ошондай кеше тураһында бөгөнгө һүҙем. Ҡайҙа ғына йәшәһәң дә, бала саҡ иҙе һаҡланған ер онотолмай. Кесе ата-сәлгә булған һөйөү хисе һине ғүмере буйы оҙата килә. Татлы йоҡларыңда төштәреңә инеп һиҫкәндергән, бер күреүгә зар-интизар иткән бала саҡ иле ниндәй ҡөҙрәткә эйә һуң? Альфир Даутов, хозур тәбиғәтле Ишембай районы Иҫәкәй ауылынан. Тормош тулҡындары уны ҡайҙа ғына илтмәһен, ғүмер буйына ниндәй генә һикәлтәле, ваҡыты менән бормалы, ҡайһы саҡта бик ҡатмарлы, ауыр юл үтмәһен, ул үҙ яҙмышына үтә лә рәхмәтле. Иҫәкәйенән бик алыҫ йәшәмәһә лә, йыш ҡайта ул туған яғына. Бик бәхетле үткән баласағын, татлы, ҡабатланмаҫ йәшлек йылдарын һаман күңел түрендә һаҡлай. Мына минең бөгөн шатлыҡлы көн, сөнки үҙемдең тыуған ауылыма ҡайтып, үҙебеҙҙең элекке бала саҡтағы, йәш саҡтағы ошо сабынлыҡҡа килеп, салғы тотоп, атайҙан ҡалған салғыны тотоп, ошо урында бесән сабыу. Ул инде минең бала саҡты иҫкә төшөрә, йәшлекте иҫкә төшөрә. Беҙ иртән килеп, иртәнге ысыҡ менән килеп, ошонда бесән саба торған инек. Ауыл эргәһенән генә таҙа һыулы Рәүҙәк йылғаһы ағып ята. Тау таштарҙы йырып, ер аҫтынан килеп сыҡҡанғалыр уның һыуы тәмле, таҙа. Ауыл кешеһе ғүмер буйы йылға һыуын эсә. Бәлки шуғалыр ҙа уларҙың һәр береһе йәш, ыҙын ғүмерле. Альфир Даутов та, Аллаға шөкөр, үҙ һаулығынан бер ҙә зарланмай. Рәүҙәк буйына килгәс, нисек гармун күректәренә баҫмайһың, нисек йырлап ебәрмәйһең инде. Туған ауылыма инеп айырылып, сүйгенімде инде қалды. Туған ауылыма инеп айырылып, сүйгенімде инде қалды. Зәңгәр томандар артында, бек алыптырда қалғанда, min yıllardan edilip tuğan yağını hinne hağını yürekten eller yanında. Min yıllardan edilip tuğan yağını hinne hağını yürekten eller yanında. Мына ауылдан сығып кеткәнгә хәҙер нисмә йыллар үтте. Шулай булуға ҡарамаҫтан, ауыл яҡтары, туған яҡтар, Рәүҙәк, Селтеребе тауы, урман ныҡлы һағындыра. Йыш ҡына ҡайтырға тырышабыҙ, ләкин донъя мәшәҡәттәре менән йыш ҡына килеп сыҡмай. Мына ошонда ҡайтҡан саҡта, ошо Рәүҙәккә килеп, йырлайһы килә, күңелгә моңдар керә, илһам керә. Үҙебеҙҙең яҡтар бик матур яҡтар. Ошо Рәүҙәктә беҙ һыу инеп үҫтек, ошо Рәүҙәктә беҙ конькиҙә шыуҙыҡ, хоккей уйнаныҡ, футбол, волейболда уйнаныҡ. Ул инде бала саҡтар, хәҙер тыуған яҡ, йылдар үткән һайын, тыуған яҡ ныҡлы һағындыра. Яҙмыш бит уны төрлөсә һынап ҡараған, әммә Альфир Лотфрахман улы ауырлыҡтарға бирешмәгән, һынмаған, һығылмаған. Бәлки иш ҡына улына, уны һағынып көтөп торған туғандарына ҡайтып йөрөү ҙә ярҙам иткәндер. Ана бит, нисек ярата уның туғандары? Ҡайтҡан һайын мул өҫтәл әҙерләп ҡаршы ала, изге теләктәр теләп, оҙатып ҡалалар уны.
Шулай итмәйни, лайыклы, намыслы, хоклангыз тормыш юлы үткән ул, якындарының йөзенә бер вакытта ла кызыллык килтермәгән. Егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз ди халык мәкале. Мал табибы, авыл советы председателе, биләмә башлыгы, мәдәният йорты итәкчесе, йырсы, гармунсы, спортсмен. 70 яшьлек күркәм юбилеен лайыклы каршы ала ул. Мин Альфир белән күп еллар бергә эшләнем. Без бергә ул ветеринарный врач булды. Мин Карайган авылында ферма мөдире булып эшләнем. Кай вакыт, ниндәй вакытлар булса ла, һәр вакыт ул ярдәмгә килә инде. Безнең хайырлар авырһала, башка ниләр булса ла, без аңа һәр вакыт мин аңа театргайным инде. Обращаться итә торгайным. Колхоз председателе булды, авыл советы председателе булды. Кешеләр аны ихтирам итәләр инде. Әйтәм бит, ул бер yerдә лә нитмәне. Үзе йәлләмәнле эшләне инде ул. Дом культурала директор вакытында, ул вакытта убыркылар, һез белмәйсегездер инде, әси ялан якларын ишеткәнегез бармы? Безнең җирләр шул яктала ине бит инде. Шул якларга концертлар, ниләргә, механизаторларга концертлар куеп йөри торганнар алар һәр вакыт нигә. Яй булды һине йөрүнеләр менә. Бұл ауылға біз 76 елда келдік. Альфир комплекска ветеринар болып келді. Мен мәктепке яш физкультура оқытушы болып келдік. Біз аны бірінші тапқыр шул спортзалда сораштық. Ол комплекстан команда алып келді. Ярыштар үткәреп, ошо осордан башлап спорт бойынша біздің Альфир менен бергә төрле авылда спорт мероприятиялары, ярыштары үткәрү башланды. Әйтәйек, шашка, шахмат, волейбол ярыштары, анука парни һәм башкалар, ату ярыштары, шулай ук район ярыштарында катнашып призлы урындар алдык. Хаван туйлары да актив катнаштык. Альфир тураһында бөтә яхшы кешеләр сифатын әйтсәк уга тап килә. Ул тугры дуст, изгелекле кеше, ярдәмсел, шул ук вакытта булдыклы җитәкче булды. Гармун менән бәләкәйдән дуст булып, уны үзенең гомерлек юлдашы иткән, өлкәнәйгән көндә лә уның моңнан айрылмаган гармунчы, һаман да көтеп алынган, иң хөрмәтле, кадерле кунак ул. Ул эшләгән сакта клубыбыз гөрләп торды. Ул үзе баянсыла, йырсыла, биюселе. Һәм шул ук һөнәрләргә башка кешеләрне өйрәтергә тырышты. Мин мәдәният йортында эшләгән сырда сараларда актив катнашты. Үзе баянда уйнап, йырлап, безгә ярдәм кирәкме дип һәр вакытта ярдәм кылып, шулай кызып, дәртләнеп, безгә дәрт биреп, көч биреп, шулай итеп бергә эшләргә туры килде. Кеше кайда гына эшләмәһен, нинди генә яуаплы дәрәҗә биләмәһен, уның янында һәр вакыт якын дуслары, төгри иптәшләре булганда гына, тормыштың ызгыр бурандарына, әси илдәренә бирешмәй, башты югары күтәреп яшәргә була. Был яһәттән дә Альфир Даутов бик бәхетле һанай үзен. Альфир тураһында һөйләһәң инде, шул йыр, моң искә төшә. Менә әле Хөсәйн Әхмәтовтың матур бер йыры искә төште. Дуслык тураһында
Дутлык, ярым биргән бүләк, ердән артып калган ине. Алып янында, якты янда булып, үңгәстә бер балкып янган ине. Кеше сразу сәңгелдәктән, бишектән беленә шуның хәмәк Әлфирдә сразу беленде кем икәне, уның яхшы кеше икәне, актив кеше икәнен белеп, шундук уның менән дуслашып алынылды. Дуслар һынамышта һынала дигәннәр дә Әлфир һыналыштан алда һыналды. Һәм үзенең минең ышанычларда әле югалтканы юк. Әлфир шул тиклем акыллы, шул тиклем кешесен, шул тиклем ярдәмчел, шул эскерһез, шул эскерлеге аркасында кайбердә кирәкмәгән кешеләргә ярдәм итәм дип насаррак йөртергә элеккәне бар, ләкин ул бөтәһендә еңеп чыга, бөтәһендә эшләй. Әлфир дус менән разведкага барырга була. Егерле, шундай эшлекле кеше ул кайда куйһа, кайда ала, ул үзен күрһәтә белә, эшен алып бара. Шуннан һуң бына был эшлеклелеге, егерлелеге, шундай оптимист булуы минеңсә Мәрьям Хамзовнага бәйле. Мәрьям Хамзовна ул өендә шундай мөхит булдырган. Ире эштә эшләй, һәм гаиләһе, балалары каравылы икәнлеген ышанып эшләп йөрий. Бына ул Әлфир Лотфахманович һәм Мәрьям Хамзовна нык терәк. Ул мына үз балаһы ла бына дигән булып укып сыктылар, бына дигән булып яшәйдәр. Мин Әлфир Лотфахмановичка сәламәтлек һәм Мәрьям Хамзовнага сәламәтлек, балалар бәхетен күреп, шатлыгын күреп яшәһендәр. Ике уңган бергә туры килгәнгә лә, тормыш җиген бергә тотканга ла, уларның дөньялары етеш, котлы. 47 ел бергә яшәү, елдар һанауына бирешмәгән олы сабырлыктан сагылышы ул. Ярты вакытка тиклем тату гомер кисерү өчен акыл, өмет, ышаныс, түземлек тә кирәк. Өйләнешкән елда яшь вакыт, төрле вакыттар булды. Төрле авырлыктар сораганда бергә генә һөйләшеп, матур итеп алып бардык, дөнья көттек. Кайда гына барсак та ул эшеннән ям тапты, кеше менән аралаша белде. Семья көткән вакытта, балаларны үстергән вакытта ла һәйбәт иптәшем булды. Тагын нәмә әйтмәкче буламын. Алдагы көндә имен-аман матур итеп балларын күрә алсак, Ходай Тәгаләһенә бик зур рәхмәтле булыр инем. Даутовтарның тату, эш гаиләһендә 3 бала үскән. Улар үз гаиләләрен корып, намус менән хезмәт итәләр. Ата-әсәһе өчен өдилеп торалар. Хуҗалыкларында ярдәм итәргә тиеп, туган йортларына еш кайталар. 5 ян-янсәрләрен назлап, һөеп үстерә улар. Шуннан да зуррак бәхет бармы икән? Юктыр, мөгаен. Тагыла, хушлашыр алдынан һәр сактагыса, ни хәлдәһең якташ? Дигән ятлап алган һорауымды ла бирмәнем. Сөнки күҙҙәренән дәрт, бәхет, яшьлек оскындары һирпелеп торган 70 яшьлек ир урамандың җавабын да алдан беләм. Бик һәйбәт. Ошо бәхеттән мине Ходай айырмаһын. Зәңгәр тумандар артында, бик ерактарга калганда, мин йырлармын өдөнөп туган ягым мине һанып йөрәккә әрнеп янганда. Мин йырлармын өдөнөп туган ягым мине һанып йөрәккә әрнеп янганда. Йөрәккә әрнеп янганда. Йөрәккә әрнеп янганда.